Bon nochi, bon nochi, Shonan tur. Welkom un bia mas den Pika Pika Talk Show. Awe nochi, Shonan, awe nochi, ta un tabla lo bula. Paso huntu ku nos, nos tin Lisha Obispo. Ken no konosé Lisha Obispo? Tur hende, tur hende tantu na Antias i Hulanda konosé Lisha Obispo. Dikon Lisha Obispo ta asina konosí? Wèl, un bes huntu ku mi, Lisha Obispo, ta bai kompartí un bia mas ta ken ta Lisha Obispo. Sigur sigur, kiko Lisha Obispo a pasa, ken en bèrdat Lisha Obispo ta, kiko ta su meta aworakí. Sigur sigur. Shownan, pa nos no pèrdè tempu, laga nos kuminsá mesora. Kòrda si shownan, share, vòlg nos, pasobra e kos aki por pasa nos tur. Anto nos mester, manera nan ta bisa, nos grandinan ta bisa, evitá ta mihó ku kura. Sigur sigur. Nos ta ban kuminsá huntu ku nos awenochi nos tin Lisha Obispo, anto uiteraard nos tin Niki Royer huntu ku nos atrobe. Un bia mas, bonochi pa tur hende. E nòmbernan ta pop out bien riba manera popcorn ke men ta imposibel, serio imposibel pa mi por bay menshoná tur nòmber. Bonochi na bosonan tur, anto esunnan na Antias, bon tardi, bon tardi. Keri mi dushi, tambe t'ei wantá. Laga nos kuminsá. Bonochi Lisha, mami. Bai! Bonochi pa tur e Pika Pika live streamers nan ku ta volg live awenochi. Ku mi mi ta hopi bon. Mi ta kontento di por ta akinan awenochi pa presenta mi mes un bia mas komo Denelise i no komo Lisha. Pero no ku mi ta tira mi mes kompletamente afó. Mi no ta laga Lisha bai pasobra e ta un voorbeeld òf un steun òf un houvast pa mi pa mi sigui den e bida aki. Right. Sigur sigur. Sigur sigur. Niki welkom. Danki. Bon nochi Nos ta ei atrobe. Un bia mas den Pika Pika. Sigur sigur. Niki, Lisha, pa nos no perde pa gana, laga nos kuminsá. Lisha, unda bo a nanse? Mi a nanse na Kòrsou. Bo a nanse na Kòrsou? Anto ku kuantu aña bo bin Hulanda? Mi tabata hopi yong, seis, shete. Mi mama bin ku mi, si. Anto ki parti di Hulanda bo tabata biba? Mi tabata biba den Tilburg eigenlijk. I nan a bai ja, de B, ja, basisschool i siña Hulandes. Ok, ok. Anto bo a pasa henter bo jeugd na Tilburg of? Nee, was gewoon eventjes. Mi mama bai un rato bek Kòrsou. Anto mi no tabata ta kla pa bai ainda. Dus mi a kis pa keda serka mi mama solo mama mi mas grandi pa, ja, voor zolang het kon. Anto ora mi mama bin bek Hulanda mi a bai mesora Rotterdam serka dje. Ok, ok. Ke me, pero splika nos, nos un tiki, ken Kon Lisha ta ta na mucha? Trankil. Ta tin temporada e nos ta tin e mp3 nan. Nos ta mini un walkman ku bo ta buta muziek via computer riba di un stick. En dat ik ik zat constant met dat in mijn hoofd. Muziek maken, hasi loko, lesa buki. Maar dan kinderdingen. Ja. Ki kiko bo ta ta gusta mas tantu den bo jeugd? Hasi. Ku bo ta bisa awor aki komo muhé grandi di di bintinuebe aña? Sí. Bintinuebe aña, ku bo ta bisa wèl, mi tin gana di por hasié atrobe, haña e mesun gevoel ei. Ik doe het nog steeds hoor. Ik bai ainda, tin ora kon bo ta kanta e kanto ku e steltan of mi borstel ta kuminsá kanta den dje. Un beetje playback en gek doen. Ok, men esei eigenlijk e e kind den bo te ketu bai. Ketu bai, het is nog niet vergaan. Hopi great, hopi great, hopi great, hopi great. Liesje, laga nos ban na e e parti un tiki tiki mas grandi kaminda bo a yega menshoná ku e hòmber di bo tanta tabata molestiá bo. Klopt. Kiko e tabata bisa bo? Gewoon echt como ja cu e specie tabata papia eigenlijk cu un mucha di un hele jonge leeftijd. Anto pa. Cuanto aña bo ta tin e tempo ei? Acht, negen. Pero pa kaba di saka por ta e pregunta dentro di nan no ta e tanchi ku e tio ku mi tabata kere sa ki na Tilburg tabata e tio ku tabata ta hasi ontucht met mij. Es heel iemand anders. Oké. Pa Pero no bo ta broe papia di kos, tio? si, gewoon uit Ah, respect praat ik gewoon en zeg ik gewoon tio. Aunke e ta kasá o no ta kasá ku e famia, bo tabata ta vrij toch un di mi tanchinan ku manan ta ñaba kuné. Dus pa mi m'a gewoon dun'é e respet e dia mi tio. Oké. Anto ta jammer ku te ainda mi ta keda bisa tio, aunke ku e persona hasi mi algu akelig, pero dat is gewoon mijn manier van zijn. Sigur, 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 sigur. Pero ora ku e tabata papia asina ei ku bo, bo no a konta bo mama esei? Ya, bo no ta bisa kompleto, ma trata na dun'é un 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 ñapa, un hint den direkshon, anto e no a tuma e kos na serio òf e no a verwagt òf komprondé mi mi ta kere, òf ze was te vol van haarzelf op die tijd die tijd ku no a manera tuma e ku manera mi a kont'é òf e manera ku mi a bira bis'é. Mi no a habri mi boka kont'é tampoko bis'é dirèkt e kosnan, kos kon bon. Dikon? Pasobra e hòmber tabata duna mi e feeling ku ni maske kon ku mi bis'é, ken mi bisa ga mij toch niet geloven. Esei ta e gevoel ku bo ta ta haña. Mi tabata haña, si. Bo a bisa si mi konta mi mama e voel e bèrdat, bo mama no ta bai kere bo. No ta bai kere mi, pasobra ta su palabra kontra di mi tòg. Anto ta un hende grandi. Ok. Mi ta mira kuantu respet mi mama ta tin pa e persona. Anto esei ta komo hopi bia afora, eh, Niki? Mas hopi mes. E mayoria bia ta sosodé den den serkania. E misbruik ta sosodé den serkania. Mayoria bia ta hende ku bo konosé bon bon. Mayoria bia ta un hende ku tin un, laga nos bisa kasi bo por bisa un nòmber den un famia. Un hende ku tur hende ta respetá, un hende ku bo ta imaginá bo ke ta hasi el mes, anto tòg e ta sosodé. Pero tambe kuantu bia bo ta wòrdu intimidá komo mucha i komo mucha bo no sa otro, bo no sa mihó. Ki mente lokual ku hende ta hasi bisa bo no bai bisa òf nan ta bisa bo si bo bisa tal kos ta pasa, anto bo no ta bai durf komo mucha pa hasi el. Esei hopi bia ta hopi importante e komunikashon ku bo tin ku bo yu. E band ku bo tin ku bo yu. Pasobra bo yu mester sa ku bo yega bis'el un kos ta bèrdat e ta. Awor, Lisha, nos ta bay yega n'e momento mas bo nachtmerrie, laga mi yama asina, bo parti mas trágiko di bo bida. Bo djestres aña. Bo por djis bo ta willing pa konta nos pa nos por haña un beter beeld di loke a pasa òf bo ta bisa liever nit? Mi ta kere si mi konta awor e hendenan ku no por haña chèns di wak e dokumentair pasobra ainda nan no a kambia e VPN di Videoland pa Kòrsou pa haña chèns di wak e. Mi por duna algun ya. Por duna un korte samenvatting, maar misschien niet alles of henter e inhoud, pasobra si no e kijker no ta bay hasi moeite pa wak e via e documentaire mas. Snap je? Kiko di hopi mas kos den dje. No, hopi mas kos, hopi mas details, pero bo ta manera no, bo ta tene oppervlakkig zoals het daar is verteld. Pasobra por ta awor e ta kom positief over, pero si mi papia di mas tambe hende por interpretera anders en gaat er anders naar kijken. Snap je? Mi ta tin diestres aña dus den e e leeftijd ei bo no ta verwacht ku mi por a mak beslissingen of tuma beslissingen pa mi mes. Dus ta gewoon un overlevingsmanoeuvre e tabata ta di sinti mi bon den un grupo di mucha hòmber kual un di nan tabata ta mi frei. Anto e respèt òf e vertrouwen ku mi ta tin e temporada pa e gainan tabata bota ku dje space skol mi tabata bai nan anto mi ta di ocho mi ta bin kas bèk. Pasobra esei ta e afsprak ku mi ta tin ku mi mama. Anto dor ku loke mi a pasa den na kas ku e tio, mi a konta e gai ku mi tabata atendé kuné e temporada ei pa wak pa e por komprondé ku e ga om ku mi, pero no ta lié òf promé ku mi òf laga mi sinti un pre onder druk ku mi tin ku hasi sierto kos kuné. El a duna di a komprondé mi, anto e tabata ta respetá for zodoende, anto mi ta kere dor di tur e verklaringnan ku mi mes a lesa di tur e gainan. Ku e polisnan tambe ta mira e lógika, dus nan tur a papia na nan manera, anto mi ta kere ku 50% bisa e kos den un manera e polis ta mira ku e rekei pero ta merendeel ta kontando e kos asina aki ta asina aki e ku a bai. Mi tambe a mira dor di e verklaringnan kon òf kiko tabata ta e motibu ku nan a hasi ku mi. Snap yo? Anto ya, ami ta hende ta keda puntra mi mes dikon nèt ami? Snap yo? Pasobra te ainda mi ta keda bisa, ami a hasi nan nada robes. Anto mi no por pensa òf bai bèk den mi den niun momento ku mi bai bèk den mi pensamentonan mi por mira nunka mi no ku mi por a manera ben te veel van vertrouwen met e personan òf ku mi hasi nan algu akelig ku nan ta tin ku neem wraak riba mi asina. Ja, ja. Mi ta komprendé. Laga nos laga nos bai ku nos promé fragment pa nos mustra nos hendenan ku t'ei on awor aki. Intussentijd laat mi purba, mi ta mira Mari, Janice, Marcilia, Liesje, Chacuto, Jeritza Beaumont, bosan tur bonochi bonochi. Ta hopi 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 nomber pa nombra tijdens programa. Mi ta wardando riba e e Raisa mi amor con ta? Long time. Liesje is wat iedereen ziet op internet, hoe ik leef. Mi ta wardando ketu bai riba e promé fragment. Mami Martina, Alicia, hopi rèspèt pa bo, pa bo kibra ta bo bèrdat, sigur sigur. Ata Alicia su promé parti di fragment. Ja. Liesje is wat iedereen ziet op internet, hoe ik leef. Zuleika bonochi, mi dushi, kon ta? Locomania TV. Liesje is wat iedereen ziet op internet, hoe ik leef. Sí. Bo tabata tin un di djeshete, djeshete gai a verkracht bo, a rape bo. Sí. Pero bo ta konta den bo verhaal ku un di nan a bai ku bo su kas. Dikon? El a bin los mi, anto el a hasi manera ku e no tabata ta e skola ku e gainan tabata bezig kuné. Anto el a los mi, anto buta mi riba su baiskel sa mi ban. Ban kas bo ta baña drecha anto dje nan bo ta sigui bai bo kas. Pasobra e manera ku bo ta aki bo no por bai nunka ainda. Anto ami a pensa el a bin yuda mi, ta mi salbashon, mi a bai kuné. Anto mi yega nan na Miami den mesun kos. Ki baña bo den mesun kos? Kon bo ta tene tur e sneakers nan ta subi trapi bien ariba atrobe anto drenta e den nan hasi loke nan ta por hasi. Un andere locatie. Het was gewoon een andere setting. Anto despues. Te nan a meinta shete ora bate ta tin ku bai skol pa bai firma algu pasobra ta tin ku bai manera a splika ta tin ku bai firma un kobi bek anto ku lo mi no por sali pasobra tin hende for sinta ta wak mi ma mi keda den mi warda pero ta manera ora el a bai ni mei ora despues of dies minuto despues mi sa no ta nin kuantu pasobra mi no por kabi komprende den kon liye of ta kon largu a dura mi sinta den want e kon i besef wat mi mei a anto. Snap je? Dus bo tene gewoon porta habri, anto amo verwacht ku te, pero bo tene un hende muhé papia ku un yu. Anto mi a hasi mi best pa mi por yega na e porta, sigui las bai te den e kas kaminda, ma tene e zonido di e mucha ku e mama. Anto mi a tene te den ma e yu a kuminsá mishi ku mi kara, anto mi tabata yora kaba pasobra mi a sinti ku mi ta yuda. Anto e yu a keda para nan keda mishi ku mi kara, mishi ku mi kara, esei mama bira. So mi ta papia ke yu mi no por kore mi ske el a bisa no bisa el a bira mira mi na laga tur kos fei man kuminsá bel polis ku mi mama su number. Anto asina ei, asina bo a bin skapa. Asina mi mama yega na e adres ku mi tata e ku mi opa ku mi tanchi ku tabata buska mi nan tur tres a yega mi opa ku pia malu a hisa mi bai ku mi den auto bo pa nos bai wak di polis mesora. Wow. Wow. Daarom ik heb met respect voor mijn opa. Wow. Anto, kiko bo mama a bisa bo e momento ei? Er was niet veel gesproken. Het was gewoon heel raar. Het enige wat ik zei was die naam van mijn ex. No por kòrda ki mi mama a bisa of kiko nan tabata papia. Mi no por, no por, alles terug. E momento ta den rus, eh? E momento ta eigenlijk e momentonan ei ta e momentonan ku hopi bia ta sosodé, esei ku hopi hende ku wòrdu verkracht. Nan ta desosiá, pasobra dor ku bo mes no por deal ku lokual ku ta pasa pa momento ei, un manera bo ta Je geeft je kita bo over mes, sí, gewoon. bo ta kita bo mes di manera ku, nos bisa bo ta split bo mes, di manera ku e kos ta sosodé, bo no ta bo no ta bezig ta make mei na e momento ei, pero bo un kos ta pasando, pero bo no ta make mei. Bo ta bo ta protehá bo mes dor di gewoon sali for di e situashon den momente. E ta un un momento di stress asina haltu ku bo ta traha asina tantu cortisol ku bo ta ku bo ta scheeft eigenlijk. Dus Er eigenlijk mucho bo ta dolor bisa pa bo e ta besef, muchu dolor dus pa bo dan ga je wanta. jezelf overgeven. E Si kos bo kier bo ta sí. bai, bo ta manera ku bo mester para mira bo mes pasa e kos. Sí, sí. Osea e palabra sali fo'i bo kueru, e momento bo ta sali fo'i bo kueru, bo ta Honderd para procent. kinan, eigenlijk bo por para mira e kos ta sosodé. Anto bo no por hasi nada dje. E kos asi ku un hende ta bira desosiá. Desosiá ta nifiká ku bo por ta dos hende n'e mesun instante. Kende bo ta para djafó, e si bo ta wak e situashon pero no ta hasi bo nada n'e momento. Meskos ku manera bo ta bisa, Mi no sa nada, bo no, no, pasobra bo sali para pafó di dje. Bo ta pèrdè. Bo ta pèrdè e gevoel. Pèrdè e gevoel, e Bo ta bira momento. gevoelloos e momento ei. Pasobra Pasobra bo no e por dolor ta karg'é, bo no por muchu, karg'é. muchu fuerte ku bo no por Sí. soport'é. P'e un tempu pasá ku mi a drenta schuur, mi ta yuda mi mama piki e kosnan den schuur, mi a mira e saku di tur mi ku nan a pasa den, tur e henter e historia en alles. Mi a kohe un par djon pena mi a resa nan bek anto ku na grandi oa ke mi ta bisa, ma esaki a pasa mi diesinku aña pasá dor di verklaringen dje gainan. Snap je? Dus de verklaringnan di e gainan mes ku tabata ta loop over elkaar heen ku por a duna duidelijkheid na e polisnan, nan a saka afó kiko a pasa van A tot Z. Ik had zelf nog geen verklaring gedaan. Pero awo kuantu kuantu aña e gainan aki a haña? Nada di aña. Tene nan ta tin lunas gewoon. De taakstraf. Sommigen ta den traject, pasobra tin mucha chikitu den dje, dus de jongste was volgens mij acht of negen en de oudste was 32, 36, dus er was leeftijdsverschil van heel veel jaren tussenin, dus kita gepast straf pa bo duna nan. Sommigen waren nog minderjarig. E volwassenennan ta boka no aña? Di volwassenennan nan saka nan, nan saka nan kurpa toch, nan ta mas sabi ku esun chikitunan. E chikitunan gewoon geef nan over, vertel de waarheid en hoop dat ze er vanaf gaan. De grandenan saka nan kurpa bon. Ora mi wak e verklaring dan denk ik van jullie hebben het goed gedaan. Casi nada. Binnen een jaar zag ik ze wel. Anto ora bo topa nan, ki bo sinti? Awor na grandi ora mi wak nan, ik probeer gewoon de situatie zo ongemakkelijk voor hun te maken, modo ku mi mes ta skapa mi mes of hide e feeling ku mi ta sinti e momento ei. Snap je? Dus si mi ta un pasa na riba kaminda grandi of mi ta un kaminda ku mi sa ku nan t'ei, anto mi sa ku jullie hebben iets met mijn zak te maken, mi no ta papia ni eens over di e kaso pasobra mi no ke bring op e memoria esaki ainda pasobra no sa kiko ta hasi ku e persona, dus dan ga ik gewoon met andere mensen daar praten en probeer ik er gewoon lachwekkend over te doen terwijl ik van binnen denk van maar bo sa cuanto gana di dal un cos mi tin. Bo como nee maar ik probeer dat te benadrukken, te onderdrukken. Pasobra mi ta bisa con e bini e hende por tanta sa mes kiko ta bezig cune mes cos cu ta yong e tambe tabata yong. Dus je blijft zo denken voor hun elke keer smoesjes verzinnen om de waarheid eigenlijk boven tafel te krijgen. Want ik dacht altijd, si mi conta e berdad of si mi mira e berdad loke ta pasando of cu mi realisa kico ta e real pain of all of it, lo mi no por acepta of biba cu mi mes. Lo mi berguensa mi debe trapa mi mes e caminda. Mi tin pakico cana cu berguensa. Dus je doet, maar je doet alles om de situatie zo aangenaam voor jezelf te maken. Pasobra ta mesun cos cu nan tambe a sigui cu nan bida, bo ta mira nan diariamente den bo bida. Pasobra mi ta cumpra pan einan, mi ta bai einan bay cumpra come, of mi ta bai einan bay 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 gym, of mi ta bai einan bay traha. Snap je? Dus ik zie ze gewoon dagelijks. Er is altijd wel een moment dat die een van die personen mijn pad kruist. I no no a acerca bo nunca? Niun mi sa mi nunca sorry direct. Nunca nan no pidi bo perdon? Niun. Het is alsof zij zelf nog niet beseffen wat ze hebben gedaan. Ni e grandinan? Nee. Wow. Wow. Awor Niki, ta un, bo a bisa ta un milager eigenlijk. Ja, oké, bo ta tin diestres ai, pero bo a bisa ku den e speransa ku bo no ta tin bo regla ku bo a keda na estado. Pasobra esei tambe por a sosodé. Kuantu bia bo no ta haña meimei di un. Un regimentu, bo ta sali na estado. Anto den e geval aki ta difícil, ok, awor aki ku DNA, pero bo ta bisa, danki Dios ku esei no a sosodé. Pasobra ta komo tin ku deal ku e kos ei. Ami ta un kos ku semper mi tabata puntra kon un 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 hende ku wòrdu di rape, anto e e pasobra eigenlijk un yu mester bini di amor, anto Un reikmentu ta na lo peor pió un bo por papia di amor. Anto ahorita como ta deal cu e cos ey? Esey ta uno. Ke men na mi bisa na mi wak e e rabia cu ta tin den bo curpa ki base cune? Pasobra bo a wòrdu di rape no un bia op dat moment, anto e doló, e bludamentu, tur e kosnan ku bo ta tin, anto bo tur bo ta tin ku bai duna un plek. Ki bo a hasi? Anto letterlijk un kashi mi habri di mi kabes inga tur e narigheid den dje serele anto trata na biba rondó di e kashi. Anto tur kos ku mi tabata pasa diariamente tabata ta gewoon pa skonde e kashi un tiki mas verder weg zodat niemand daar naartoe kan. Anto e schild ku mi a traha ei pa tapa e eror ei a yuda mi ku mi por a manera krea un image. Anto e image tabata ta un persona ku ami mes ta bisa Mi biba asina aki, e ta yuda mi pasobra ta un persona strong esei, ku no ta yora, ku no ta mustra su dolor, ku no ta mustra kiko ta kibra òf kiko ta derotá den su paden. Anto, bibando kontentu di hari òf trata na yuda un otro hari a tabata ta buta mi vervul e amor tòg den banda di e kashi pa skonde e kashi mas verder wèg pasobra e kashi tabata ta doló, e kashi ta ora mi a bia òf ora mi yega einan ta kon mi ta mira Tristesa, mi ta gana yora mes kada bes mi a beka ku mi papia ta roba mi ta gana yora dal abou pasobra mi ta pensa ku homber bo sa kuantu dolor tin den anto mi tin ku keda sera e kashi anto tene sera mantene sera mantene sera tur dia di nobo anto mi ta kere pa no hende a biel anto mi ta bisa dor di yuda otro of hari gosa ku otro otro su kontento of loke e ta sinti bon tabata laga mi kere pues fantasia mi mes Anto, laga mi kere den fantasia ku mi tambe tabata kontentu ku mi esei no tabata e kaso atòl. Anto, dor ku mi tabata na trabou, anto bo ta yama ku tur tipo di fantasia di otro persona, anto bo por a neem e ròl di un otro hende, tabata fásil pa mi di geef mi over na e trabou, e sistema ei. Anto mi tabata ta por a uit mi mes ku e personanan pasobra bo ta yama ku tur tipo di Fantasy. Caminda ami sea ta mi ta e domina of e persona e momento ey of mi ta e baas riba e persona e momento ey of mi por haci e otro persona dolor. Anto esey tabata duna mi un sali satisfecho cu mi por take back loke nan a tuma di mi ora mi ta chikito cu mi no por a dicidi erover. Anto ora cu mi ta grandi suficiente anto na mi mente fuerte pensando di mi mes cu ta fuerte mi ta nada no lo por kibra mi of lo ta mi sinti mi nada mas incognito of chikitu di loke nan a laga mi sinti mi. Dus mi tabata por a uit na mi antoho, na mi manera ku kada un kliente ku duna mi e chèns di uit riba nan, anto mi ta sinti manera esaki ta yena mi. Pero ora mi sinta pensa mi bon ora mi bai kas mi kita peluka mi tabata haña duele, pasobra mi tabata bisa kiko mi a hasi ku e persona òf dikon mi a dal e persona asina duru òf di bo ta mira e e ku nan ta pasa bai den mi kabes ke mi kabes asina trabou mi ta manera nee man es niet goed wat ik doe. Pero mi no tabata ta bisa niun hende esei mi tabata ta kon inkieta mi den e kashi. Bo como un dia pasobra mi ta pasa einan ta un dolor cu ta un pasa einan no mi no ta yora mucho niun hende ke koe a cansa mi anto asina mi a yena e kasha asina tanto cu dolor cu problema di hopi otro hende cu al final e kasha bula den mi cara un style anto mi no por a tene nada mas e dia ke documentario hende nan a bin papia cu mi cu e manera ke muhe tabata papia cu mi con mi a sinti cu Tur kos ta bin dilanti. Kon mi ta sinti nan mi ta konta pero mi ta sinti manera e kos ta choka mi kos ta choka mi te ku mi no por ta por mas pa kuminsá saka tur kos. E dokumentario si e lo a firma el a mustra tur e kosnan ku el a firma ku tur e detayesnan ku tur e kosnan mi a papia tur e e detailsnan achter di e pijn i e kosnan ku mi a hasi den mi trabou pa skapa mi mes. Bo ta bisa nan ku a sede dimas. E mucha ki se pasa di hopi of e ta bisa por ta e ta bisa ta muchu kos pa kere. Snap yo? Pero ta hopi kos pa pasa tur dia di nobo nuebe aña largu bibando den un mundu di skuridat ku tur dia bo ta konosé hende nobo dos tres hòmber pa dia bo bo no por imaginá bo ki tipo di kos bo ta tene anto ta tur dia di nobo ta tin un mucha muhé ta den mi inbox tambe ku su historia ku su problema dikon e tambe ke drenta trabou dus. Op een gegeven moment, muchu aña, muchu kos tene pa hende, hopi kos tende den mi kabes mester yena. Ku gewoon mi no tabata por mas, tabata manera dokumentar tabata un un manera di uit i sera sera e kasha voorgoed pero sin e dolónan den dje. Snap yo? Dus sak'é ku un manera ku e ta relief anto duna mi rust, anto esei maña. Bo hasi. Pero un kaminda bo tabata splika ku bo a kambia en bes di e e papel di víktima ba un style di bai bai venga. Yes. Ke men e e rabia den bo pasobra nan a a kita algu fe bo ku eigenlijk bo ta muchu chikitu bo bo ta ta kla p'e pasobra ta djes tres aña so bo tin na kit'ele brutalmente cruelmente fe bo kon kon bo kambia di e e ròl di e víktima anto bo por bai venga. Mi no mi no ta tin tempu pa manera besef e transitsie of pa mi por verwerk e loke mi a pasa den Miami mi sora sera tambe ni un aña despues dus einan e ora bo ta den un Djes kuater aña bo tin mes? Si djes tres djes tres kasi djes kuater mi ta tin dus ik was nog niet eens veertien dus no ta tin ni un aña ku a pasa di loke kai pasa mi ya kaba mi tabata sera anto E momento ku bo yega na anda ku bo manera baña bo abo si den e muchanan di bo edat ku si tin un strafblad ku si hasi algu bo ta bisa kastigabel anto nan ta siña bo otro kos of nan ta trata na tèst bo ideanan bo tin ku kuminsá sèt su manochi klaro anto tin tempu pa yora of tin tempu pa mustra doló e temporada ei anto ora bo ta haña bo trobe tin ku schuif e kashi un tiki mas pa tras pasobra er is geen tijd om te huilen er is tijd om jezelf kwetsbaar op te stellen wanneer awor mi ta. Pero awor mi ta strong sufisiente ku e kwetsbaarheid ta yuda mi krese i por respetá i aseptá mi mes den spil. Snap je? Pero e momento ei tabata ta gewoon overleving. Ta dje yong ei tabata ta gewoon bata den un un gaula ku tantu kacho brabo mesun kos ku bo na moti bisa. Sea bo ta bi mesun brabo ku nan òf bo ta laga nan subi bo subi bo style òf snap je? Zo was het op dat moment voor mij. Keme ora ku bo a sali for for di piskalat, e ora ei ki bo a bai hasi? Mi bin mi sali huntu, mi mama ta tin su reglanan para kaba di kiko por ta e ta pensa ku ta bai yuda yuda pa nos por tin un samenleving, ma tabata twee weken mi no tabata por ku e reglanan. Dus mi a disidí di ku mi pasport gewoon anto ora mi tabata den avion promé ku bo tene tun di safety belt mi a bel i bis'el ku mi ta bai yendo Kòrsou aki anto Despensa, Mi ta por bisa bo promé ke esei, si no lo bo a stroba mi di bai, anto mi ta tin ku bai pa mi por verwerk mi mes òf haña mi mes bèk, anto kedando seka bo lo mi no hañ'é. Kuantu aña bo ta tin? Diesshete. Dus mi sali bai gewoon. Ok, anto kila bisa bo e momento Mi a kuminsá grita pero ya, verbinding te verbreek, dus was echt het moment om niet a reactie te horen. Anto ora mi yega ya mi ta tin mi tanchi ku mi tionan tur pará na airport pa wak seka kua di nan mi ta keda. Dus el a sera bel nan tur anto ya mi gana nan para na airport. Ok, ok, anto e ora ei bo a kuminsá ki bo a bai hasi? Mi a sinti un tanchi ku tòg ta un tiki yòn ku tabata ta tòg van nachtwereld ku baimentu di karaoke etcetera. Mi kere seka e tanchi ei. Pero mi tabata hasi tòg mi ku nan mi ta tira mi ta pasa mi kosnan tòg pasobra e ta mi tanchi ei anto mi mama por bisa mi no bo no por. Dat op dat moment voelde het zo. Ok, anto e ora ei ban bisa ta un style di moda di pa bo saka bo sla, pa bo verwerk na bo manera. No, pa mi get back loke mi a bisa mi a perde tambe senta den prizon e temporada di mi jeugd. Ok, Shona laga nos ban mustra e di dos fragment ku Lisha ta papiando di dje. Kiko Lisha a hasi despues? Degene die op de rug ligt, degene die moet verleiden om te leven. Ik heb echt twee persoonlijkheden. Wanneer ik in de club ben, ben ik echt de hoer. Dan gaat het alleen maar om de drank en het gezelligheid en het pronken en het leuk doen. Maar wanneer ik thuis kom, trek ik dit gewoon eraf hoor. Liesje, te sei eigenlijk ba. Yes. Esei bo a kuminsá hasi. Anto bo ta ta herken bo mes of bo ta tin scheid aan? Kon bo ta ta sinti bo e tempu ei? Ta un rol e ta ya. Un rol e ta ku bo ta speel gewoon, ta un rato ku nan ta firma pero gewoon waar je doorheen moet gewoon. Dus het was niet of ik bij wat voelde of niet voelde, tabata gewoon esei bo mester hasi pa bo por sobrevivi e dolor of pa bo tapa e dolor pa e nan por kabi konfirma ku tabata mester e persona ku a pasa di e koe. Bo ta sinti ku bo ta tin poder riba nos visor ku riba stage ku tabata en power? Kon palabra? Mi tabata tene pasobra mi tabata mira kon hende nan ta reakshoná, kon nan ta keda grita i nan sèna ku nan tira. Dus tabata ta tòg algu mi tabata bisa manera gaat goed. Pero no tabata bai bon, ta gewoon mi mes den mi kabes tin ku ta asina asina no mi por a hou e ròl an. Dus ik ging mijzelf voor de gek houden. Oké, ja. Dus ta bo manera di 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 deal ku bo kaha ku bo ta bisa ku bo tin skondí pa skonde skonde eigenlijk e echte Liesje. Mi tabata un tabata algo ku mi por a yuda pa tapa mi mes awor ke no ta yuda mi mas. Oké. Mi kere ser e documental. Awor Liesje e e e temporada ei ku bo tabata hasi esei òf bo a stòp òf ainda bo ta hasié? No, mi a stòp. Bo a stòp. Awor bo a stòp ta un kos ku bo ta bisa wèl si mi por a Bora esei e tempu ei fe den mi bida lo mi hasiele si mi ta tin e keuze of bo ta bisa no mi no tin spijt ku Mi no hasi. tin un tiki spijt di loke mi a hasi. Oké. Ni niun kos ku mi a bisa ni hasi pasobra mi a sobrevivi algu hè. Korekto. El a yuda mi verwerk algu ku ni palabra di niun hende no por a yuda mi verwerk. Pasobra tur e sèna ku mi tabata traha e tampoko no por a yena e doló òf e bashí ku mi ta tin. Anto awor aki ku mi ta mas grandi mi ta realisá tòg ku tabata ku a yuda mi a hasi hopi hende rondó mi kontentu, hopi hende rondó mi sabí, mi a guia hopi hende ku e image ku mi ta tin pa nan por ta mihó vershon di nan mes. Anto awor aki ta yuda mi tòg di sinta mira tur kos ku mi wak bèk, mi hasi tur mi videonan den mi telefòn, mi ta bisa wak kon e persona ke yuda mi no. Anto mi wak di e persona ke ta mi mes, mi para wak den spil mi ta kon bisa Mi sa di komo hasié. Anto ora mi wak mi no ta wak tampoko ku e miro di esunnan ku no ta gun òf no ta respetá e persona ku mi ta. Mi ta wak kon ku ami sí tin rèspèt pa e persona ei òf ami sí tin rèspèt pa e parti di bida ku mi a hasi ei. Pasobra el a yuda mi hopi bon. Pasobra si no awor aki tantu bia ku ami lo a pensa tur e chansa ku mi a haña pa mata mi mes, e persona no ta te awor aki lo mi no por ta te aki nan pa papia ku nan aki. Pasobra mi no ta tene un hende ku mi por a konta tampoko mi doló ni nada. Tur e ten mi a karg'é mi so. Si no tabata pa e dokumentario no hende lo no sa nada te ainda, ni mi mama. Snap je? Ja. Pero Lisha, e momento ku e e e tragedia, bo a pensa un momento pa ban bisa pone punto final, mata bo kurpa, algo restilo? Bo tin hopi bia ku mi ta tin esei pa hasi. Bo ta tene pensa? Ja. Anto kiko a kita bo di hasié? Kada bia ku mi keda kore mi mama ku mi rumannan. Kuantu ruman bo tan tin? Awor ki nos ta tres di mi mama su banda. Son ta tres? Ja. Abo ta mas grandi? Mhm. Te mi otro dos nan ta ruman homonan ta. Anto kon kon ta bai ku nan? Abo kon komo ruman Nos ta grandi? hopi bon. Nos tur ta hopi bon. Nos tin echt un band dus pa mi nunca mi a wak nan otro ni tampoco nan mira mi otro anto nan si ta ta yama mi gewoon Denelies af en toe dus nan si sa ken mi ta. Oké. Ja. Mas esnan di mas chiki den cas cu tin nuebe aña tambe sa heel goed wie ik ben pasobra mi no a sconde nada nunca mi no ta tin ruimte pa sconde of haci asina un taboe boy nos nos cu nos. Oké. Ja. Lisha, abo ta abo yega konta ku bo tin diferente peluka ta bisti. Yep. Kiko ta e kolónan di peluka i kiko ta e nifikashon di kada peluka pa abo? Mi tin tur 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 koló, pero mi hopi koló ku mi tin mesun kos ta e kòrá, e blònt ku e pretu. Pasobra pa mi e kòrá ta ora mi ta ègt riba e hustle mood mi ta bistié, ora mi sa ku mi ke mane promota ku e un un kaya pa mi por generá sèn òf kiko ta di idea ku lo mi tin e momento ei, mi ta bota kòrá. Ora mi tin e kabei blònt pasobra mi ta ègt den in charge dus mi tin hopi booking en mi mester mane hou sierto demanding looks on pa por. generá e sèn òf pa mi por uit e e doló. Anto ora mi tin ke bai pretu ta ora mi manera enkontrá mi mes bèk. Dus ora mi haña chèns di laga e dos kos na e rust tal manera mi a kabi traha anto esaki ta get back to myself. E kabei pretu ta nifiká ora mi tin mas trankil i pas pa ku mi mes. Ora ki bo tin kabei pretu? En het voelt heel goed om dat te dragen. Awo ora ora ku ku bo no tin peluka bisti ta ken Lisha ta? Denelies gewoon trankil na kas. Oké. Gewoon completamente mi mes anto un beetje vulnerable, hopi emotioneel over heel veel dingen. Kiko te ku awor aki bo ta bisa wel Te ainda bo ta duel bo. Mi tata, pasobra tur e konan ku ta bay rond awor riba internet, er moet echt wel eentje zijn in zijn telefoon of zo zijn gekomen of kua famia ku ta lo a busk'é bis'é, anto ku te ainda no a buska kontakto dus pa mi e. Serio? Pa mi parte ta gewoon nog steeds respecteer je mij niet, dat dat geef je me gewoon. Te awe ainda bo Te tata no ainda busca drenta kontakto? riba mi. Ni tempu ku bo nachtmerrie a sosodé. Nee. Anke Pero mi bo sa tanchi ku e ta na nan, bida? e ta na bida. So e mama ku mi tanchi nan mir'é li temporada ke ku a pasa mi, anto nan a bis'é, pero no a tuma su stap pa bini kas tampoco pa hasi nada. Anto abo aki na grandi mi mes a tuma dos bia e e mogelijkheid di aserka i busk'é ke el a bin topa mi, pero het heeft tot niks geleid. Anto mi ta pensa mi punto di vista je hebt de kans om nog te komen en nog kom je niet. Dus Bo kere manda un mensahe p'e? No tin nada mas di bis'é pasobra mi ta kere tur e kosnan ku el a resa tin sufisientemente einan pa e realisá ku mi No, tata pero un el a awor fail. aki komo yu na tata tu in het groot beeld. Por tata hulandes esei nan ta ta ke no komprondé awor ke na papiamentu bo ta mirando i komprondé ku te ainda bo ta hasi un gran falta den mi bida anto Lo Mi bo ta a spera ku hasi? lo bo realisa di bo mes ku bo tin ku maka stap. Pasobra e tur dosnan tambe mester hasi. Dus bij deze als hij het niet doet, dan sluit ik dat ook af. Pasobra e kashi ta ainda pa bien ke den serie bek. Ja, pero liever bo ke bo ke pa bo tata buska tuma kontakto ku bo. Wak e kota mi tin mas pas ku mi mes awor aki, anto mi band ku mi mama ku mi rumannan ta asina bon, anto mi no sa ki ki Waarde lo e por tin ora e presentá, pasobra mi no no por imaginá mi ora e yega kiko e ta bin bisa mi. Dus het ligt gewoon aan de moment, ik lig echt bij de dag. Oké, ja. Pero lo bo haña hopi leuk si. Hij moet heel veel doen om mij nog aan het lachen te maken, denk ik. Ja. No, pero mi ke men di si e tuma kontakto i yama bo, bisa bo ku e ke papia ku bo. Mi ta spera ku lo bin origineel ori pasobra zomaar bellen een zin noemen zou mij niet genoeg overtuigen om de kans te geven. Dus Ja. hij moet echt come very special. Oké, oké. Ja, men esei eigenlijk ta un un episodio den bo bida ainda ku e ta on hold, laga mi bisa asina. Ja, want er waren momenten dat ik hem wel nodig had. Anto no ni sali, por ta bo no a bin presenta mi dilanti, pero bo no ni sali pa trae mi lomba por ta den skondí of hasi nada tampoco, dus. Ja, ja. Oké, oké. Ban bisa Si bo si bo ta rabiá, riba ken òf situashon lo bo ta rabiá riba dje te ainda? Kiko ta rabia? Ya. Pasobra den den Un mi rabia, un lifestyle. frustrashon, un frustrashon. Ki gaina bo ta keda punta ke ta bai di kon ami. Ik was echt goed voor hun, ik was echt goed voor hun. Bo a konfia den nan? Ja man. Anto bo a sinti bo e momento ei traishoná? Heel erg, nu nog steeds. Anto bo no ta durf puntra nan waarom ik? Mi mes no tin gana di puntra nan nada. Mi ta kere wak e ku ta asina tantu den media ku nan mes tin ku mak mi een anstalt. Want ik ga geen moeite doen voor mensen die geen moeite doen om sorry tegen mij te kunnen zeggen. Ja, ja. Ok. Mi ta komprondé bo. Shona, mi ta kere un beki nos ta bai nos reklamo blòk. Anto promé ke esei, Lisha, mi kier a mi kier a puntra bo esaki, kiko kiko bo ke hasi ku bo bida aworakí? No kontestá mi ainda. Ok. Shona, nos ta bai nos break komersial, anto un bes nos ta bèk. No skit, pasobra nos ta tei un bes bèk, anto Lisha ta bai kontestá kiko e ke bai hasi ku su bida aworakí aktual. E tratamentu aki nos ta yama steaming. Mi no ta duda ku bo no a yega tene di Peach by App. Sí, na momento ku bo ta buska informashon tokante di steaming, kiko ta e motibunan ku bo por bin steam na momento ku bo tin problema ku menstruashon, fertilidat, doló di menstruashon òf gewon bo ke duna bo parti íntimo un treatment? Hopi bia nos ta skohe un shimí largu. Pa no tin eksposishon di e parti íntimo, bo ta sinta, anto e kliente mes ta buska e parti habrí di e e banki. Di mei ora te ku un ora bo por sinta te ora ku e dam baha. Tuma kontakto ku mi na Kòrsou seis seis unu nuebe nuebe sero dos. Bo manda bo mensahe, mi ta tuma kontakto ku mi i lo bo haña location pa bo bin bishita mi. Welcome to 5999 Cargo NL, where our services meets your expectations. With a smile. We make it easy to transport your package. After some disinfection, our agents are gladly to help you send your goods to the next destinations. The USA, Aruba, Bonaire, Curacao, St. Martin, Suriname, Venezuela, Colombia, Panama, and more. Get informed. Call our hubs for information. Shop online. And make use of our shop, drop and ship services. Send goods. And call us for a pickup appointment. Call us on 0488235999 or email us on info at 5999cargo.nl. 5999 Cargo, for all your cargo needs. Ana. Wak un ratu. Mai algun kos ku nos tin ku wak nan. Bo por yuda mi wak aki? Wak kuantu resibo ki. Aki nan tambe ta kontrakt tin firmá di El Señorial. Manera mi ta mira aki, ta na El Señorial e tabata ke pa regla su entiero. Ku ta asina ki bosan ta warda bai El Señorial? El Señorial, mas ku 30 aña ta sirbi na e momentunan di mas difísil. Pa mas informashon por yama na 462 88 88. Kon a bai? A bai hopi bon. Tremendo servisio. Mi por komprondé ta dikon el a skohe El Señorial. Boso ku a riba e aviso di morto? Tur kos ta reglá. Kelder awo. Tur kos ta reglá. A regla ku pastor. Laga mi ser kla ku boso. Ku e servisio i atenshon ku nos a risibí na El Señorial, nos no mester preokupá ku nada. Paso na El Señorial, tur kos ta keda reglá. Duna bo ser kerí un entiero digno. Bienvenido a su botánica El Gran Poder. Usted que necesita más informaciones sobre las piedras, aquí le tengo diferentes tipos de libro en inglés y en español. También puede conseguir con nosotros lo que son sus aceites esotéricos, perfumes, baños, b Tenemos una amplia variedad de lo que son velones, atributo para la santería. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. Welcome at Box 88. Where our team of designers are ready and equipped to serve you with the best of ideas. We can help you start your work from concept to completion. We love to coach and share knowledge about not only creating a brand, but also how to develop it, for it to grow into something bigger than an idea. We create logos, corporate identities, websites, and corporate clothing on a daily basis. We got the tools for you to improve. Our team helps you create magic. We are currently the proud home of FBA Wear, Melanated Boys Club, Richly Black, JL Clothing, and Brass Clothing. We will be updating more, especially about those we support, on our new and improved website. You can't be left behind. Innovation is key, online is the future. Step into our workspace to find out what we can do for you. We'll have the coffee, hot, and ready. For more information, visit us on box88.nl. Sí, shownan, nos ta bek manera nos a bisa. Tabata un korte break, anto nos ta ban sigui awenochi hunto ku Lisje Obispo anto Nicky Royer ku e tema Ken ta Lisje Obispo. Nos tur konosé e Lisje di di su tragedia, kiko kon Lisje a bira, el a kuminsá ta aktua, pensa, anto awenochi Lisje ta huntu ku nos den Pika Pika Talk Show. Lisje, mi ta mira komentarionan ta bai ku nan ta haña ku ta inhustisia, ku no ta tin hustisia pa bo, ke men e gainan a get free. Trankil, manera nada no a pasa. Kiko e mamanan dje e e e reidónan a hasi? Nan tampoko no a bin pidi bo despensa, nan bin papia ku bo nada? Tene, yo no bin bisa mi despensa ni nada. Anto tene mi ta kere tende nan, ku nan tabata para grita delante e guardia di polis, ku ta mi mes ta aki. Te me busk'é of ta su mes fout esei, of koba esei ta su mes a busk'é bla bla, zo waren ze een beetje aan het schreeuwen, je weet toch. Awor dikon abaho ki argumento nan por ta bisa algo asina? De keer nan ta mira mi dia den dia for ke gainan, maar lo vriendenkring is het. Ja. Mi tabata wak como vriendenkring toch, bo ta mira mes momento nan tur dia ta trek op met elkaar, waarom kan ik dat niet? Want dan ta sinti mi hombo toch, ta bisa mi ta den nan, snap je, dat dat kan niemand eigenlijk. Ja, ja. Invullen, anto bo no ta no hende pa duna esei como un argumento tampoco pa bisa ta bisa ei ta bo mes. No tin niun no tin niun argumento pa niun hende rei ke meni ni maske bo ta kana sunú ni maske bo ta kana ku kos chikitu ni maske bo ta sinta riba nan pia no tin niun argumento válido pa por bisa ku ata bo mes a buska bo no por buska violashon violashon ta un kos kontra di bo. Boluntat. Ke men no ta eksistí, ke men si un mama ta para grita. Ku ta bo mes a busk'é. Dan is er echt iets los bij die mevrouw. Dat is wat ik dan Pasobra mi ta denk. kere Pasobra ku. mi bisa un hende Juist. muhé no ta bai geef toe of mes ta bai bisa sí mi ta hasié ku ta djeshete hòmber ta tin para nan. No. Pa hasi nada kuné. I Ta i e bes estado ta ku a haña bo den dje tambe ta imposibel bo a geef toe pa toe pa hasié. hasi algo asina. No ta tin niun no ta tin niun motibu pa pensa ku bo mes a hasié vrijwillig na e estado ku nan a haña bo. Anto tòg ku un hende muhé mes, anto esei ta e e tristu di nos komo hende muhé, mi ta papiando di antiano so, mi ta papiando di tur rasa, hende muhé kontra di hende muhé, kon un hende muhé no ta support un otro hende muhé, kon un otro hende un hende muhé ku, anto hopi bia nan tambe a pasa e kos aki, kon abo komo hende muhé no ta support un hende ku bo ta mira un mucha. ku bo ta mira den e situashon ei. Ke men di tin algu hopi robes di niun forma, bou di ningun sirkunstansia. Anto kon un hende asina no ta bisa e e mi yu ta robes, e e mi ruman ta robes, e e mi tio ta robes. Un hende mester por sali bisa imposibel e muhé ta ke esei. Mi ta kere awor ke e kos ta asina tantu den medio ku e por ta e loke ku nan a bisa di nan mes lo no ta para atras di dje. Dus ik, ik neem ze niet kwalijk of zo ku Ma nan Lucia, laga mi opmerking. bisa bo, e mama ei no, si nan a hasi asina ku su yu muhé, E kos lo No, ta mi mama otro. bieste ku mi mama mes, pasobra mi mama ta hopi trankil. Mi mama no tabata grita bek ku nan, mi mama no duna niun reakshon. Mi mama tabata asina ketu, mi ta bisa wak, mi por mira su doló ainda mira kon mi mama ta Mi bisa, para bo wak. mama tambe lo ta kibrá e momento ei. Bo komo Anto mi ta bo bisa, tin no forsa pa tene papá bringa palabra bek. ni forsa Pakiko? pa nan. Sa pensa gingen ook niet weerwoord voor hun zoeken of geven. Ja. Anto awor mi ta bisa mi ta kere, mi ta kere ku dor ku e kos ta asina tantu den media, asina tantu e bianan por a resa e historia of realisá kiko e kos a hasi ku mi ku por ta awor ku nan no ta eens ku loke nan mes a grita di e ku por ta nan sí lo ta sinti awor ki spijt di loke nan a uit. Bo sa ki ta Anto mi ta bunita kere. pa mira? Kiko Niki? Ku Denelies Ta total un otro hende for di e image di Lisha. Denelies ta pordoná, Denelies ta sinti e e tristesa, ta sinti e doló i e ta un hende asina di e trato ku bo a papia kuné promé ku programa kuminsá, e ta un hende asina bunita di kurason ku bo no por imaginá bo su alter ego ku ta Lisha. Kasi kasi bo no por imaginá bo E alter ego ku ta Lisha pasobra Denelies ta un total un otro hende. E ta hende. E ta un bunita hende. Anto e kos ei ta asina bunita pa mira kon apesar di tur kos kon tòg bo ta e hende ku bo ta. Bo no a pèrdè bo mes. Ounke di e nachtmerrie, e tragedia, tur e dieshete sikatrisnan ku bo tin, bo no a kambia. Bo a keda, bo a keda bo mes. Den e Bo kurason a keda puru. Korekto, korekto. Nan a mishi ku bo kurpa. Nan a hasi kiko ku nan ke kuné, pero nan no por a yega na bo kurason. Nan no por a yega na bo Pasobra kurason. mi no ta hasi niun daño, ni mi no ta pensa pa hasi niun daño tampoko. Snap je? Anto e momento ku e mi a yami den un situashon tòg ku un persona mi ta tòg dun'é un voordeel van de twijfel òf pensa un un smoes pa e persona su akto. Anto like e bole trapa riba mi mi vertrouwen atrobe numa, bij de derde keer denk ik oké weet je wat, laat maar. Maar ik geef wel twee, drie kansen aan elke persoon die in mijn leven komt. Anto mi ta asina eerlijk open ku mi ta bisa gewoon direct kiko mi ta pensa of kiko mi ta sinti ku sea bo ta draai dermee of bo ta bai. Want zo ben ik, snap je? Anto mi ta keda pensa semper ku mi ta kere dor di e persona ei ku e ta asina forgiven, ku e ta asina zoek smoes voor anderen en heb anderen liever dan zichzelf ku mi ta tin ku ta e alter ego pa mi skapa sino Exactamente. lo mi a bai perdí. Pero awor Lisha, bo ta tan sinti un pániko na moda di papia? Tur dia. Tur dia mi tabata panika. Tur dia mi tabata pensa mi ta haña por ta mi lastu dia of un hende ta bin ataka mi of kiko ta bira too much for others to live with my alter ego anto ku nan ta haña nan mes beschaamd of gekleineerd anto ku nan por ta ta bin hasi mi algu bek. Tur dia mi ta tene mi kabes ku mi sali prepará. Dus no ta tin ni momento pa verwerk ni. Kue e doló pa bo ta e dilanti òf pa laga Denelies neem ze voorrang. Was geen ruimte voor dat. Pasobra ta djeshete hende, nan a bira grandi nan tambe, nan tambe por a kambia. Korekto. Nan tambe por tin un otro kara wòki di loke nan ta tin e dia ei. Anto nan tambe por ta tin nan tanchi, nan tio, nan primu, nan hendenan ku si sa Nan nèt yu, nèt ken mi nan ta, yu. ku si tin rabia dirèkt riba mi, ku por ta indirèkt, e ke dal mi un kontra mi kabes un dia. Je leeft elke dag met spanning, je leeft elke dag alsof dat de laatste dag zou zijn. Te tur dia bo ta pensa, what if nan si flip bin dal mi un kos pasobra nan si no por biba ku mi rami ta biba asina blij, asina open, pa un kos ku nan a hasi por ta ku nan ta sinti nan gestraft eronder. Pero bo ta kere loke nan a hasi ta duel nan? Ya sa. No tin niun idea. Mi ta kere nan ta hou vast na e alter ego ku nan ta bisa ku bo mira, bo mir'é, ta su puteria ei, of bo mira ke ta hasi. E mucha lo importa ta tin un doló. Bo mira la gaña bosnan. Nee man, echt Esei ta niet. e kos ku hopi hende ta husga en bèrdat. Pasobra hopi bia den e kaso aki Lisha a kue komersialis'é, e Lisha heit hasiel un kos ku nos bisa tur hende por a para mir'é. Pero tin asina tantu mucha muhé ku nos bisa ta bira promiskua, Nan ta drumi ku diferente hende, anto nos ta yama nan tur sorti kos sin wak kiko a pasa den nan kas òf patras di nan kas òf ke tio òf ke tanta òf ke primu òf anto no hende muhé so hende hòmber tambe mucha hòmber tambe muchanan ku diripiente ta haña rabia bo ta haña nan ta kana hecha baina keseinan nos ta bisa si e muchanan ta mala mucha nan ta dit nan ta dat bo no sa dikon. Nan ta aktua di tal forma. Meskos ke el a krea un alter ego pa e por survive, asina hopi mucha ku ta wòrdu violá na chikitu, mal usá na chikitu, ta usa un alter ego pa nan survive. En e alter ego ei no ta mester ta per se laga nos bisa ke ta bai balia òf ke ta hasi algu, pero e alter ego ei ta un hende ku tin rabia tambe. Un hende ku tin un hende ku ta hasi sierto kosnan tambe ku ta hopi fuerte ku nos no ta mira ku e hende aki por tin un doló. Pasobra un hende no ta mira ku bo tin doló ora bo ta pará ta balia bo ta hasi bo kosnan un hende ta pensa esei. Si pero nan ta mira e otro pero nan ta husga bo riba dje. Si enton ami ta haña ku pakiko esei mester ta un krimen pasobra mi gusta baila. Ma habri mi pia nunka bo sa mira den. Tin un video nun potret nada di mi su no ta bai rond nunka minda. Pa puta ku mi ta no ta tin nada che ku nan tog. Dus mi no a deshoga di mi di mi naaktheid di manera manera ku nan ta verwagt of ku nan ta papia. Bo komo Nan ta keda husga. Er is niks. Er is niks. Un simpel baile ku mi por a traha mi sen mira ku mi por get myself a better living. Gun mij. Alsjeblieft. Snap je? Esei ta esei ta e problema no, gun mij, e palabra ku bo ta usa ei, gun mij, kuantu bo ta gun? Anto hopi bia tambe den nan doló eh, pasobra no ta pasobra nan, wak, bo a yega di komprondé no, ku la gente no es mala, la gente se enferma. De mens is niet slecht, de mens is ziek. Anto ora un hende ta hasi ku yalurs, ku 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 agresief, tin un pakiko ku nan ta hasié. Anto asta e echo ku nan ta yalurs riba bo, pasobra hopi bia ta yalusí ta pone ku nan ta papia tantu kos di bo, pinta bo malu, hasi tipo kosnan ei, ta yalusí e ta. I onbegrip. Mas dia mi ta bisa di mai asina tantu positivo komentario ku no tin ruimte pa e negativonan kansa mi. Anto ora mi sinta wak e negativonan mi ke responde nan ku hechos bek. Pasobra mi tin niun nada, niun blachi nada, niun skamte pa no por papia manera ku ta. Mesun kos ku mi tin miedu di bisa ken tur mi a komi drumi kendenan, pakiko mi a drumi kendenan, pakiko lo mi tin ku gaña òf Hunga un ròl. Un keuze ku bo Awor hasi. aki ku mi a disidí di habri mi mes pa duna un parti di mi. Un Anto ku keuze. no no ta wardeer esei, then you got a better problem with yourself. No ku mi pasobra tabata un issue e ora ei. Pasobra ami no tin issue ku mi mes. Juist. Anto mi por mi a siña distinguí awor aki ku Lisha ta un business, un brand, anto algu ku a yuda mi bai padilanti, mi por hasi hopi mas kos ku abo por ta no sa di dje. Bo como un anto pakiko bo ta judge pasobra bo no hay un ganga? Con mi por wak aki? Of pasobra nan no ta tin e oportunidad e pasobra Miami ke comentario di si no pero Alicia di yega ta smijt cu whisky cu kiko Dat is niet waar. riba mesa cu bla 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 ta start un bebemento ta baila cu kiko kiko ta bo problema? Con mi bisa mende no, N ta tin un dia cu mi tabata fuma pasobra mi no ta bebe alcohol. Tur e alcohol ta pa gewoon pa pa e promo. Pa image. Mi no ta ni huma, mi no ta bebe droga, mi no ta hasi droga, nada di eseinan. Ik ben nuchter elke dag. Ta Elisha ta mi droga ku ta yuda mi sobrevivi mi doló. Mi no ta bebe alcohol, ta balon mi ta dal. Tur hende por bisa esei, pasobra esei bo ta mira mi hasi dia den dia afó. Pero tur kos ku mi a pasa tur dia, tur kos ku mi a hasi, tur stap, tur diriario den mi trabou òf no trabou ta nuchter, tur mi a pasa nan. Dus waarom zou je mij dan nog nog judge op dat manier? Pasobra e tabata algu ku tur hende por a gosa di dje, pasobra mi ta bani riba nan si bo no tabata wak ku mi tabata hasi robes pa drechi. Bo tabata firma bo suma di tene mi un video of ke pa mi baila bo tambe anto bo a mira hopi kas na Kòrsou dus mi ta mira un kos robes den loke mi tabata hasi nan. Pasobra mi yega kas bèk mi por a sigui drai na mi manera di ta e persona ku mi ta. Pasobra hendenan den kas of hendenan serka di mi si sa di respetá mi sa kiko tur mi hasi. Anto mi no ta un egoista tampoco den ningun cos cu mi haci, pasobra mi no a usa e alter ego of Elisha pa haci hende daño of venga di niun hende, ni mental ni lichamelijk, ni cu e sen y haci locura cune, bo bisa mi mira un cos cu el a haci. No, bo no mester mira nada cu mi haci tampoco. Mi bondad no ta pa mustra un hende cu mi haci bon pa mi hende. Snap je? Oh, es sen ku bo ta gana, ki bo ta ta skundi? Bo ta bezig te spaar? Hopi nada mi no a spaar, mi a yuda tur hende rondó di mi ku tabata tei den mi bida. Tur idea, tur plan, tur relatie, tur hende ku a bini, ku nan ta tin un plan, algu ku bo por a konvensé mi kuné ku ta algu pa yuda abo bai dilanti, m'a gun, m'a duna, m'a hasi, m'a trese. Sin wak ku mi ta tin ganashi òf no. Te hasta dia di awe, kuf geen ganashi. Ama yena mi mesa, esei mi a gana mi mesa awor, esei ta pa mi meer dan genoeg. Shona, mi ta mira tin un señora Linda ei, mi kier a pidiele si e por komportá su mes, pasobra manera semper mi ta bisa, nos ta respetá otro i nos ta respetá nos invitadonan, ke òf bo no ke. Si bo sigui asina e shon, lamentablemente mi tin di bisa bo ku mi ta blokeá bo. Ya? Pasobra bo no ta obligá pa bo sinta wak pika pika. Si bo no ta di akuerdo, esei Mi ta respetá, ma nos ta respetá otro. Ya? Keme si bo sigui, mi ta haña mi ku mi tin ku blokeá bo. Laga nos ta kla kla raspá riba e parti aki. Respèt na promé lugá, sigur sigur. Pasobra nos tin ku siña respetá nos hende muhénan. Hende muhé ta koi kos di respetá. Si kon ku e ke bisti, esei ta su problema. Esei no ta nabo ningun derechi di pone man riba dje. Exactamente. Niun derechi. Sigur sigur. Sigur sigur. Na e momento ku bo mishi ku hende kontra di su boluntat bo a repe. Masha simpel. Anto nada ku hende hasi ku na e momento ku bo no ta hasi el di un manera kende ta bisa bo si mi tambe ke bo ta bes ta rape anto bo ta robes. Bo ta simple bo sa kuantu kos e kos ei ta kosta un hende den sobra di su bida, kuantu un un rapementu, kuantu un violashon di mucha, kuantu un maltrato di mucha ta kosta den sobra di su bida. E kos ei por hasi asta kosnan ku bo ta e por hasi daño e ta ha e por no. E ta hasi daño mental na hende. E por yega bo asta na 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 manera zelfmoord. E por yega bo asta na bira un borderliner. Korekto. E por hasi bo asina desfunshonal ku bo no por kria bo famia. E por hasi e ta tin hende ta bira nan no nan no por tene relashon ku nun hende mas. Tambe bo ta kita kos for di hende. Na e momento ku bo mishi ku un hende ku ta kontra su boluntat òf bo mishi ku un mucha ku no por tuma un desishon pa su mes, bo ta robes. Bo ta robes. Anto ongeacht kiko abo a pasa, pasobra hopi bia ta hende ku tambe tin nan historia, esei no ta importante, bo ta robes. Na e momento ku bo pone bo man riba mi i mi no ke, bo ta robes. Mi no na bo permit. Mi no na bo permit. Anto manera manera nos ta mira hopi hende ta reakshoná ku nan lo kier a mata e hendenan, nan e gainan, nan lo kier a abusá e nan, tal tur e kosnan ei. Anto tòg. Dennelis, Dennelis ta bisa, so mi ta bisa Lisha, Lisha ta e parti komersial, Dennelis ta bisa mi ta laga nan. Anto esei ta nifiká ku e nan bo ta mira e e hende ku ne ta. Anto si un hende mester ta pensa apesar di skucha kiko a pasa, kon e kosnan a pasa, ainda bo ke husg'é, bo tin un problema grandi shon. Abo tin un problema. Pero Niki, ken no ta bisa mi ku Elenda aki ta un dje gainan, mama di un dje gainan? Mi no sa ken Elenda ta, anto bo sa actually no ta interesa mi tampoko ken e ta, pero e mester bai pensa pa su mes, mi no sa kel a skibi tampoko, e mester bai pensa pa su mes, si ta abo, si ta bo yu, si ta bo mama, si ta bo ruman, pensa pa bo mes. Korekto, korekto. Ta kla, kla pa tira pieda. Kla pa tira pieda. Anto mas ku tin ku tira, mas esunnan ku ta tira pieda ta esunnan ku ta mas hodido. Esunnan ku ta mas hodido. Awel si, sigur sigur. Awor Lisha, awor aki ku ya, bo ta ketu bai den den un verwerkingsproces of bo ta bisa wel Sí, mi ta still learning di get used to mi lifestyle awaki. I dor di tantu ku bo ta haña di resa pa dia di tende hende nan su testimonionan òf nan ta deshogá nan mes. Si mi kaba ku e stichting ainda, gewoon mi tin ku bai papia ku mi psikoloog pasobra ta too much. Anto awaki mi tin mas problema di handle ku mi mes ku mi ta tin voorheen. Snap je? Pasobra hende nan ta ègt duna bo e feeling ku bo hasi algu hopi grandi. I mean that is my story. Snap je? Anto mi ta kontentu ku hopi hende por relate na mes òf rekonosé na Bo mes. story ta story di hopi hende. Snap je? Dan denk ik van ta hopi hende mes den mi inbox en nan por imagina nan mes mi abri e kos ei. Je ziet alleen maar pijn, alleen maar verhalen, alleen maar meer mensen erbij ku a pasa den ko. Ma Alicia, abo ta abo ta pensa òf bo ta realisá ku tin hopi mucha muhé, hopi hende muhé ku a mak mei algu similar, un rapementu, whatever, pero ku no ta durf di papi'é tres'é dilanti. Anto abo si a tres'é, abo si a deal kuné, anto ku awe bo ta sinta serka nos aki nan ta konta bo historia. Ki ki mensahe abo lo tin pa esunnan ku tambe ta víktima manera abo? Mester tin un hende ku bo ta konfia. Anto konfiansa ta yega na ora bo habri bo kurason pa mira ku por ta bo no ta e e reden di loke a pasa ku bo. Dus bo no ta kulpabel na loke a pasa den dje. Anto ora bo realisá esei òf ora bo mira esei, bo ta haña un chèns di uit. Pasobra bo ta haña un chèns di deshogá. Anto kere mi ora bo kuminsá papia bo bo no ta stòp pasobra bo ke konta tur kos pasobra bo ta sinti bo relief. Anto ami por bisa bo i laga bo mira ku Ta berdad, un hende por uit dor di papia anto saca tur cos y sinti nan mes gana. Snap je? Dus neem een voorbeeld. Je hoeft niet een hele documentaire te doen, pero bo sikiera sinta sali cuminsa papia cu un hende cerca. Sí, Ta yuda busca un hende bo. cu ta cu bo por confia en berdad, anto papia cune, pasobra esey ta e prome parti, ora cu bo cuminsa papia, anto despues pa bo bai traha riba tur e traumanan, pasobra ta trauma hopi pisá. Pero ta manera awor ki mi no por traha ni riba mi mes trauma, pasobra tin hopi hende ku trauma ta drenta den e inbox mi ku ta ami ta esun nan pa uit, ta uit hopi kos ku mi ta resa, mi ta manera mira henter e situacion. Mi ta manera duna mi chance ka bi get strong ku mi mes awor aki pa mi por yuda bo, si bo ta verwacht ku ta yuda mi ku yuda bo. Pasobra e inbox ta gewoon vol met verhalen, echt vol met verhalen. Ku te nos ta bezig ku algu otro ora ke pa por bai den direkshon di e stichting. Ja. Ik wil daar niet veel over kwijt, si no mi ta duna tur mi plannan awor riba mesa. Sí, mi ta kere ta bon idea awor aki. Ta un mooie verrassing ora Ja, e no, ku mi ora bo ta logr'é. zover, ora bo ta zover. Ke men ti tòg bo ta haña yen yen mucha muhénan ku a haña nan E algo similar ku. Muhé, hende hòmber, tur tipo, tur tipo di kos. Is nog lang niet zo gek wat ik daar lees. Oké, oké. Ja. Ta echt un motivatie pa e stichting, pa bai mas lia tras di e stichting. Korekto. I hasi loke mi tin ku hasi pa bin kla mas lia posibel. Awor, bo ke konta nos kiko bo ke logra ku bo stichting? E stichting ta eigenlijk pa seksueel misbruikte jeugdigen of hendenan di mi edat ku a kies pa bai den prostitushon of ta sinti nan niet geacepteerd of por ta den un relatie awor ki pasobra nan no tin uitweg pa por guia nan i duna nan e hulp ku nan mester e e juiste hulp op de juiste moment anto ku un hende tòg ku e por relate na e historia ku el a kaba tene di mi di documentaire ku e por sinti manera ku e por konfia mi pa yud'é. Snap je? Anto dor ku ta na Kòrsou nos ta lek on e lugánan, e tipo di instansianan, pasobra bo a keda ta pusha tur hende den GOK òf ariba, dus dat is voor mij geen oplossing. En ta yuda. Bo komprondé? Anto mi ta mirando ku hendenan ku mi konosé di aserka mes, ku e instansianan na Kòrsou no ta hasiendo lo máksimo pa yuda un hende pasa over di su trauma. Nan ke laga bo sinti mesora ku bo tin ku grow up anto sigui pasobra ta bida esaki ta. Laga bo pensa ku esaki ta úniko bia ku bo tin pa biba ku bo tin ku drai bai i ta hasi normal kaminda no ta normal ora bo pasa un kos aki den nan bo no ta normal mas. Snap e tin un kos ku ta keda nan òf un doló ku ta keda nan ku ta stroba bo di ta normal ku hende bo ta hasi sierto kos dis pa biba. Anto na Kòrsou nos nos komunidat nos hendenan ku ta biba na Kòrsou na e pais ku yama Kòrsou, Aruba ku Boneiru serka ta hasi tur kos un un ehe ehe un koi hari. Snap je? Nan ta hasi hopi mas lié nan ta traha un komedia òf un un grap erover òf un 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 fragment di Curaçao jokes nan di bisa pa hendenan por hari erover òf burla ku e persona ku a pasa di e kos. No sa mas kiko e hasi ku ta kere por ta ku ey ta kos normal mi ta bezig ku mi ta sigui hasi esei pasobra e ta haña e atenshon ku e mester òf e ta haña e e e steun òf un pariente ku ta ku ta laga e kere por ta den su fantasia ku ta yuda bo anto no ta yuda bo aktualmente ta hasi bo mas loko òf mas frustrá di paden anto ta bota bo por ta ku kada bes bo hasi un kos ku hende no a gusta bo ta bai mas ekstrem mas ekstrem mas ekstrem kaba no ta mirando bo ta dañando bo alter You, bo a komprendé? No e alter ego pasobra ta bai pa ego einan e ora ei. Bo ta kon trapa riba bo mes konfiansa den hende pa bo por saka bo doló. Dus mi ta pidi kon pa si Kòrsou ta mirando e koke kere òf konfia den e palabranan ku mi ta dunando, mirando loke mi a trese dilanti na mi manera ku stòp di buska mesora den un doló di un hende pasa kos un koehario òf un komedia pasobra bo no ta yuda e persona e ora ei. Bo por Bo ta bai mas bo leu, por bo buta ta bo bai mas stelling, leu. dat is geen probleem, bo buta bo stelling. Pasobra hende ta buska pa un hype un koko nan por promote nan mes i bai dilanti. Bo buta e kos komo un sterling, un stelling, pero ora bo mira ku e e kos ku hende nan manda den bo inbox òf bo share ta algu ku ta grappen maak over di un doló di un di hendenan ku a pasa, Ki bo ta yuda hende ku ne ora ei? Nos ta tin ki kaba di nos mes ku no por destaká den nada pasobra nos mes ta kibra nos mes. Awor pakiko bo hasi un wega òf hasi ku un grap stroba e otro su enseñansa òf su su grandesa di loke ke ta bon den dje pa su pa su mes pa bai dilanti. Snap je? Dus dat is enige wat ik dan dan vraag aan Mi hendenan ku ta komo den papiamentu. Hopi bia nos hendenan ta nan nan mes doló, nan mes doló nan ta hasi ta hasi ku nan ta hasi otro doló. Pasobra tin hende ku tin doló so ta hasi otro hende doló pa malu. Anto ta nan mes doló ta pone ku òf nan ta permití nan mes doló hasi otro hende doló. Anto esei ta Manera bo ta bisa tantu hende a bini den bo inbox, pasobra ta tantu dje historianan aki, tin tantu mucha muhé ta pasa e kosnan aki ku hendenan seka di kas, no mucha muhé so, mucha hòmber tambe. Anto tòg nos ta keda hasi manera nada no ta pasando. Awel si, Shona nos ta bai pa e un fragment mas di Lisha Obispo ku nos kier a ilustrá boso awenochi. Ik vind die andere persoon dit. Ik ben gewoon kapot. En dat wil ik niet naar voren brengen. Sí, Shona. Asina mes, esei ta Lisha. Esei ta Lisha. Esei ta Denelies. Sigur sigur, pero Lisha is niet te stoppen. Niet waar. Is wel gestopt denk ik nu. No, pero mi ke men di awor aki bo tin bo tin un meta, anto ta Denelies ta in charge awor aki. Ja. Anto kiko kiko bo ke bai logra ku bo stichting? Pa yuda e hobennan, tantu hende muhé hende hombernan ku a wòrdu misbruik i laga nan sinti nan na un lugá safe. Un lugá safe òf un lugá ku nan ta wòrdu skuchá pasobra por ta bo no mester yega bin keda einanan pa enanan por realisá ku por ta bo tin un problema, pero ta un espasio ku bo por yega si den un praatgroep pa un ora òf dos papia ku hendenan ku tambe a pasa den mesun kos ku bo pa boso por yuda otro versterk e verhaal ku bo por kom ervoor vooruit, snap je? Anto si tin un un psycholoog of un begeleider den momento ei e nan aanwezig tambe por hasi un hopi verschil den loke bo ta pensa ku bo por hasi boso. Pasobra den kos aki sea bo pasa malu of no malu, sea bo gosa of no gosa di e dolor di bo mes, e no ta algo ku ta yuda bo. No ta algo ku mi ta bisa ku bo por hasi boso tampoko. Kiko Lisha ta hasiendo awor aki als Denalies? Awor aki mi ta bezig ku mi mes na psicoloog, pa mi por kabi heal, pasobra mi no a verwacht ku despues di diesinko aña, despues di documentaire ku lo mi tabata asina kibrá òf ke koe tabata asina doloroso pa mi ainda, dus ik ben daar nog mee bezig. Pa bo enfrentá bo mes. Pa mi por enfrentá mundu, mi mes pa enfrent'é kaba. Pa mi por enfrentá mundu awor aki ku e persona ku mi mes ta. Anto pa nan por aseptá òf respetá mi na e manera ku ami a disidí di biba awor aki. I no pa keda mustra di loke mi a hasi. Ni no ta pidi pa nan lubidá tampoko, pasobra ta tin tantu momentunan hopi kontentu òf hopi momentunan leuk ku mi por a pasa bibando komo Lisha hasiendo loke mi ta tin gana di hasi anto ku Nada ku boso a bisa no por para di mi kaminda di éksito awor aki. Ok. Anto Lisha, bo tin bo tin un talento. Kua esei ta? Ami? Si. Abo mes ta ku bo, mi ta papiando bo di dushi. Ya, baila. Baila. Anto kanta. Baila, kanta, así ka bei, si, mi ta ku no mi ta hasi. Anto Bo ta bay verdipa bo mes por Si ta ta mi e parti ey? Si ta algo ku ta yuda mi tog anto ku hopi ya kon ku bis'e mi a mira bek den e komentarionan ku mi tin ku sigui kuné anto ta boost mi tog mi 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 self esteem pa mi por sigui den muzik pasobra mi a pensa ku e featuring ku Buchi tabata sufisiente mi a bisa sufisiente nan pero e tabata tog algo ku hende mas ke mira di mi, anto mi ta kere dor ku awor kende nan sa di e historia, anto ku nan bai tene mi kende ke nan por relate na hopi di mi palabranan ku mi ta ready pa saka tur, anto mi ta bezig in de studio dus er komt heel veel eraan. Ok, nos ta bai wak esun ultimo fragment ku ta un videoclip, anto nos ta bai wak Lisha su talento. Bon, bon, bon para. Papi nan ta hopi y mi sa cu nos ta bon para. Mi sa cu nan ta hate riba e cash flow. Subi Palo Street, riba Tramido. Papia Inch, Malaysian, Brazilian, Peruvian. Bitch, I know you be hating the movement. I live a day off. Cincuenta aña ketu. Ini nos a mira un di Lisha su su talentonan. Lisha, bo ta bay sigui riba e tereno y por ta en lo futuro? Zeker weten. No ta sima mi tin cuatro cantica cu tin bay sali, anto nan tin cu sali. Nan tin cu sali? Mi tin bay caba nan. Ok. Mi solo mi caba nan ga ik weer verder denk ik. Den den ki stijl e canticanan ta? Ja, den e alter ego, want mi no ke laga los completo, want e ta toch un hobby, e ta toch algo ku mi ta sinti mira ku ta esei ta e e hustle, e hustle liedje. Dus mi no por vergeet helemaal. Dus dan breng ik ervoor in mijn liedjes, om dan toch niet afstand van te kunnen nemen. Awo Liesje, kon ta para ku e parti bo bida amoroso? Mi ta hopi contento. Mi ta sinti mi hopi sigur di mi mes, di mi eskoho. Anto e persona ta un steun hopi grandi, anto kada bes ku mi ta para na un punto pa hasi algu ku por ta lo duna mi un otro beeld òf ku ta bezig ta bai hinka mi den e parti negativo e ta korigeer mi en ik ben blij dat haar woord toch wel verschil maakt in mijn leven pasobra e lo dan hopi bon. En zij is echt, het is een zij, hende muhé, ta un persona ku echt a mustra mi kiko ta amistad, kiko ta amor, kiko ta intimo gezonde aanrakingen anto paña mi mes bek mental tambe. Kon kon bo raak enamorá di e persona? Mi no ta tin e koe in de hand, het ging gewoon vanzelf. Ta algu ku mi no tabata por a aseptá pasobra el a bin hopi lié, anto mi ta sa ku mi ta tuma e om kuné ku mi ta tin ku hasi un parti di mi trayekto ku mi psikolog. Anto dor di su mes tambe komo persona e manera ke ta, e ta duna mi tòg un seguridat den ta mi mes mas mihó posibel i ku sèlfvertrouwen e ta laga mi sinti ku el a gusta mi pa e persona ku mi ta i no pa e alter ego. Oké. Ik ben nu verloofd, nos ta bezig ta planeando e fecha pa casa, dus mi ta kere mi ta bay haci'e asina ketu pasobra mi di asina tantu hende ku No por ta bisa, bay. bisa, bisa, verwacht invitacion, Ik Nicky. ga stiekem denk ik trouwen. Ik ga Ai echt denk ik no, heel bai stiekem yama mi trouwen. tanchi. Las Vegas style. Nee, ik denk echt, ik ga echt stiekem trouwen, want ik, ik weet niet. Ik, ik, ik weet niet. Het is toch iets van mij, ik wil toch van mij Sí, houden. sí. No bira asina egoïsmo di mi parte, ego, meneer, dit is echt mijn happiness, het is van mij, niemand mag daar dichtbij Ja, groot komen. gelijk. En Groot toen, dat gelijk. denk ik. Sigur. Sigur, sigur. Ja, ku tur rason, ku tur rason. Pero kuantu tempu san tin huntu? Nos ta bay hasi nuebe luna hoki. Nuebe luna. Is heel, heel snel gegaan allemaal. Pero ora ta klik, ta klik, bo klik. Ora bo sa, ora bo sa, bo sa. Sí, bo ta sintié. Ja. Ok. Anto, eh, bo ta para raar of vreemd ku ku bo eskoho of of No. bo ta tin bo dudas? Mi ta tin mi duda semper den kon mi por overtuig un otro hende ku Mi ta interesá tòg den e parti sekso ku e persona mesun kos ku mi, pero mi ta tin un asina e image dilanti mi ku un hòsel, anto mi ta bisa por ta ku mi trese e parti mas trempan dilanti, lo ta para por ta di mi kaminda di tras sèn òf e klientenan lo ta mira mi otro òf mi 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 fansnan òf hendenan ku ta gun mi support mi ku ta mannelijke geslacht lo bai let go anto por ta mi no ta trae mesun tantu sèn mi tabata traha semper. Mi a pensa ku Mi tin ku skonde e parti mas ver posibel pasobra e ta bai para den mi kaminda di di mi ganashi. Snap je? Dat is wat ik dan dacht, terwijl het helemaal niet zo is. Pasobra awor aki mi mira ke no a sobra mi ku nada. Den e ocho lunanan bibando bai hasiendo nuebe ku e persona, no tin nada ku a niun hende ainda ku a bin ègt negatief over het effect ku mi ta wanneer uit de kast. Oké, oké. Anto bo a komprondé ku bo tin un deseo? Heel graag. No sa di caminda correcto caba pa mi vervul esey. Anto, ja, ik ben al bijna op vier, vijf maanden dertig, dus ik kan dat doen bij hopi lia oké. No tin tempo pa para mas, dus un dek importa lo mi ta na barica mi so, a mak. Great, great, great. Anto, Kua kua yu lo bo preferá, yu muhé of yu hòmber? Maakt mij helemaal niets uit. Sí, pero Ik ja. ben Marico mis, ik ben blij. Zo blij. Tiki di cara. Omdat het mijn kind is gewoon. Ik denk dat dat het is. Gewoon die spelende kinderen, wat ik zag was voor mij echt vervulling. En het was echt un antwoord ku mi tabata warda i buska asina tantu ta kiko lo por yena mi bashí ku mi ta tin. Anto, ja. Anto den e pareha aki bo ta sinti bo helemaal. Free to be me. Great. Hopi Hopi great. great. Hopi Bunita. great. Hopi great. Niki, bo tin algo ku bo kier a voegen toe? No, bon, e locual cu ami a topa, e hende cu ami a topa awe, ta di berdad, berdad, un hende cu, oye, ay, ke placer, Ik ken die pasobra reacties, ik e ken ta, het lachen van die si, reacties. si, si, nan ta Het was like een hot. palabra mucho bra, pero mi marico mesmo. Iemand zegt, dat kan ook trans, ja, mij maakt het echt helemaal niet uit. Si. Ja. Nee, Es, ik ken un yu ta pareja duna tan- bo felicidad sowieso. Maakt niet uit wat het is, echt waar. Ik ben Si. wel zeker ervan dat het gaat om mijn eigen ik zien terug in een klein kind. Niet wat die persoon zou willen zijn. Precies. Pasobra mesun kos ku mi ta pidi pa no judge mi, waarom zou ik dan die persoon judge si e a kis pa ta otro? Ja, korekto. Nos tur ta yu di Dios. Nos tur. Ami sei semper mi ta bisa. Ke men ken nos ta? Pa nos Ken nos bisa. ta pa husga? Korekto. Ken nos ta pa bisa ke ta robes of drechi? Ken nos ta pa husga? Nos no niun hende pa husga. Sí, esei ta bèrdat. Pero e persona ku mi a topa be ta tremendo. Ma mi ta hopi kontento di a konosé bo asina aki. Anto mi ta mi ta haña hopi importante e lokualnan ku bo tin den planning. Mi a tende algun, mi no sa ni tur, algun ku bo tin den planning pasobra e ta nesesario. Tin tin hopi nesesidat pa hendenan wòrdu yuda den lokual ku nan no por ni ekspresá, pasobra no tin espasio pa ekspresá. Anto lokual ku bo ta bisa ku mester tin un espasio pa ekspresá, esei ta importante. Mundu ta duna dor di e burla ku e hende ta pensa ku no tin espasio, pero tin espasio kada minuut di dia. Pasobra por ta bo ta topa un hende ku bo no konosé den tren òf bus, bo ta sinta konta henter un kos ku por ta bo no por a ni konta bo Konta bo mama. mama, eksaktamente. Anto kaba ta un hende straño, anto bo ta puntra bo mes, Hè? Dikon? Esei tambe por yuda, por ta bo hasi esei, pero so ora bo ba bek for di tren mi bo ta sinti manera un lucht. Bo ta bisa serio mi konta e persona ei, pero e tren a sigui bai ku e persona, bo no ta mira e mas. Pero bo historia si bo a lag'é pa un otro por ta komprondé algu ku e ta tin den su kabes. Por Cuando un Dennis pregunta. por ta sin sa un mensahe cu e E ta tin tin un mester. problema si, cu Paso ba tin, dunele solucion. pasobra mi ta bisa tin hende ta habri buki of ta habri Bijbel haña kontesta. Sí. Pero un hende di bo banda tambe por duna bo un kontesta. Correcto. Dus Exactamente. Sigur, sigur. no duda pa bisa por ta of duna un komentario of un kore un creatieve komentario per Ami, dag. ami, ami semper ta bisa e e choler of e buraché Semper bo por siña algu for dje. Sigur, sigur. Pasobra e tin su eksperensia. E tin su eksperensia. We moeten niet naar de reacties kijken. Awanochi mi ta kere bo tin hopi. Hopi ku hari. Sí, hopi ku lesa. Sigur, sigur. Lisha, kiko ta e mensahe ku bo kere duna nos nos Mi ke sa e laatste, laatste zinnan tabata hopi mensahe kaba. Na, ya, terenonan ku a wak, pasobra tur mi kontestanan tabata algu ku bo siña algu for dje òf hinka den bo kabes ku por ta ta algu ku bo a yuda un otro. Dus, si bo ta ke un mensahe bai wak bek i ripití. Pika pika su show, anto bo ta tende tur e kunan ku mi bisa pasobra den kada un kos ku mi bisa tin sentido. I mi no tin bèrgwensa di mi mes, ni mi no ta laga bo duna mi bèrgwensa tampoko, pasobra mi sa kiko mi a hasi i kiko mi ta para tras dje ku mi a hasi. I mi sa kon mi ke biba, anto pa mi ta esei mas kobe. Sea bo ta asept'é òf no asept'é, dit ben ik. Sigur, sigur. Asept'é òf no asept'é no ta mi problema, ta di bo. Si, ta di bo, ta di mi. Ta mi bida, ta mi ta biba e manera mi kier. Exactamente. Sigur, sigur. Si. Sigur, sigur. Niki, abo kier a bisa algu? Stop di husga. Stop di Stop di husga. Bo no tin mester di sa e historia tras dje persona. Simplemente stop di husga. Sa kada hende tin nan historia, meskos ku abo tambe tin di bo. Meskos ku abo tin motibu pa hasi loke bo ta hasi, tur hende tin esei. Anto si nos tur stop di husga otro, pensa malu di otro, papia malu di otro i sigui buska manera di kibra otro, si nos stop ku esei, nos tur ta bai dilanti. No ami so, no abo so, no e so, nos tur. Bai dilanti mental ta e kos di mas satisfecho ku bo por tin ku finansieramente. Exactamente. Esei mi por bisa. Sòrg pa bo tin bo mes i pa nada bo pèrdè bo mes. Dat ta e tema di siman pasá. Exactamente. Sigur sigur. Mi kier aprovechá ku boso ta kinan a sintá serka mi. Mi tin un aardigheid pa boso. Mi no sa, den e kaso aki, mi ta kuminsá ku ta kon? Deneliz. Sí, Deneliz. Ki koló bo kier, Deneliz? E koló blou. Shona, koló blou. Koló blou pa Deneliz. Dikon blou? E ta duna mi un teken van libertat. Sí? Oké. Zelfvoldoening. Oké. Alsjeblieft. Por fin nos t-shirtnan a yega. Por fin t-shirtnan di Pika Pika Talk Show a drenta shownan. Dus mi ta duna bo e honor pa bo haña unu di regalo. Bo ta Dankjewel. na su blauw. Dankjewel. Niki, ki kolor bo ke? Pretu. Shownan, wanneer bo ta mira tin ena pretu tambe. Dus Niki ta haña pretu. Nice, danki. Alsjeblieft. Danki. Anto e kora aki Lisha nos ta legele pa bo pareha. No mi e ta ku esaki sigur. E tuche. No, Es goed, geen probleem. Awor bo ta kambia. Oké. Kora. Ora bo dale kabei kora nan. Ora bo ta on fire. Pika pika. Awor si, bo ta pika pika ora ei. Si, ke men. Dankjewel hoor. Si, Shonan. Denelies, hopi nechi nomber. Nan ta bisa, no por hasi kos pa hende mira. Wak pa bo ta bon semper. Sigur sigur. Beba danki danki mi amor. Danki. Si atrobe eshonan un bia mas akinanan ondanks tur tur e media ku Liesje a eksperensiá ku el a maka mei i tòg el a sa di survive. El a sobrebibí. Bo ta un survivor. Dankjewel. Un survivor. Shona, e momento ku mi a yama Lisha, ku mi a app Lisha, Lisha bo sa kon e kos ei a bai. Mi a sinti na Lisha su stem un ternura, Shona. No ta Lisha ku nos a mira Tur e añanan den pantaya ta balia. No. El a laga bo mira e otro un banda, pero esei no ta ègt Alicia, e Alicia di bèrdat. Ami a tende so na su stèm e promé bia. Despues, awe, Ora Lisha a kana drenta, mi di, Wow! E mucha aki ta zuiver, e ta puru na kurason. Anto mi a bisa bo tambe, e dia na telefòn, bo kurason ta na lugá. I nan a bisa tur kos shona. Ondanks Pa tur e kosnan ku Lisha a maka mei, ke ta tin ku deal kuné. Anto, pa lei di mundu no ta tin hustisia, pasobra atrobe e hustisia na mundu aki no ta yena bo, e no ta kambia bo. E no a na bo nun klase satisfashon. Pero e hustisia ta bin. Anto esei ta ayayay. Pero esei no a daña bo kurason. Aplauso pa bo mamá. Thank you. Bo ta dushi, ma dushi hende. Dushi, mi ta trots di bo. Bo ta bisa bo mama, mi mester ta hopi orguyoso di tin un yu manera abo. Anto bo tata e ta bin, e tin ku deal ke tabu. Lo mas probable. Wees klaar p'e. Bo tin ku yora yora pasobra bo ta yora Ik heb zoveel gehuild deze dagen, mi no por imagina cuanto mi a yora dit. Ik hou me echt sterk. Mi ta tene, mi ta tene mi gemoed aden. Pero echt petje af pa bo. Bo ta palu ma fucking pali mooi. Serieus. Dankjewel. Mi ta hopi orguyoso di bo. Anto nos ta keda souiso den kontakto. Komt goed. Niki, bo kere bisa? No, el a bisa tur kos. Alicia a bisa tur kos òf Denelies a bisa tur kos. Anto mi ta kontentu di mira hopi di e komentarionan tambe ku awor aki e nan ta realisá ku Alicia ku Denelies ta dos hende diferente. Ku Nan tambe ta mira i pensa ku tin mas kos tras di lokual bo ta mira, pasobra no ta lokual bo ta mira so e hende ta. Manera mi a bisa, la gente no es mala, la gente es enferma. De mens is niet slecht, de mens is ziek. Anto, ora ku hende ta hasi algu ku abo ta pensa ku no ta bon, wak tras di esei. Wak tras di esei. Pasobra e hende ei tin un paskiko ke ta hasi loke e ta hasi, meskos ku abo tin paskiko di hasi lokual bo ta hasi. Tene kuenta ku otro, stima otro, laga bo Stima bo kurason mes. ta puru. Stima bo mes na promé lugá, sigur sigur. Anto esei Lisha a hasi. Lisha mi ta deseá bo tur kos bon, ku tur bo planesnan, nogmals ku bo stichting, si Bo ta bisa wèl, pika pika. Bo yuda bo mesa. App mi, nos ta ei, wak ku kiko nos por draga bai. Anto, ya, sikiera manda mi un app bisando mi, Tanchi, m'a kasa! Ga ik ook doen. Tanchi, mi ta na estado, mi ta in een tweeling! Daar ga ik gek worden, denk ik. Van blijdschap. Van blijdschap, ja. Zeker weten. Nou, mi ta deseá bo van harte ku tur, tur, tur bo deseonan lo wòrdu kumplí. Dankjewel. Bo metanan. Anto, ja, brinda pa bo felisidat, pasobra ta bo mes tin den di mama. Dankjewel. Zeker weten, het wordt hoog tijd. Bon? Dankjewel. Shona Door, atrobe tabata un inmenso placer di tin bosnan den Pika Pika Talk Show. Awenochi tabata un tremendo programa hunto cu Licia Obispo. Loke Licia maka mei ta hopi di nos ta maka mei, pero nan ta ketu ketu boca cayao, nan no ta papia. Sali, sali anto papia. Nos ta bibando den siglo bintiun. Papia, pasobra a wordo hoog tijd. No sinta propio pasobra e no ta yuda ku nada. Dus, tuma nota. Lisha bia afó, Lisha sali, Lisha deal ku su kos, Lisha ta kurando. Abo tin ku kuminsá ainda. Pero si Lisha por, bo tambe por. Pasobra ta hende nos tur ta. Un felis weekend anto un bon siman alvast. Nos t'ei. Wak pa bo tambe t'ei. Pika pika, pika pika. Danki ku boso a sinta mira un otro Pika Pika ku Rita. Pika pika ku Rita, aki no tin protocol, nos a kabi mira. Pika pika ku Rita. Pika pika, pika pika. Pika pika ku Rita, aki no tin protocol.